Чурапчы нэһилиэгин Утум Утум норуот айымньытын дьиэтин иһинэн уус кыһата тэриллэн нэһилиэнньэни тимиринэн уһаныыга үөрэтиэҕэ. Маннык саҥа саҕалааһыны эдэр уустар ылыннылар. Анна Семенова сюжетыгар. Чурапчы нэһилиэгэр Айыллаан культура киинин иһинэн 2016 сыллаахха Утум норуот айымньытын дьиэтэ тутуллан киирэн, нэһилиэнньэҕэ араас куруһуоктары ыытар. Ааспыт сылга 21 куруһуокка барыта 360 тахса киһи дьарыктаммыт. Бу куруһуокпутугар ырыа, үҥкүү, иис-уус, ону таһынан ас астааһына кытта бар. Биирдиилээн сылдьар дьоннорбут, бөлөҕүнэн дьарыктанааччыларбыт араас таһымнаах конкурстарга кыттан, быйылгы дьылга элбэх ситиһиилэннибит. Сиэлинэн, кылынан дьарыктанар дьоннорбутун, кинилэр үлэлэрин «Таланты России» диэн всероссийскай конкурска кытыннарбыппыт. Онно диплом второй степени, первой степени ылаталаабыппыт. Быйылгыттан уус кыһата арыллан, куруһуок кэккэтэ хаҥаата. Манна эдэр уустар бэйэлэрин сатабылларын нэһилиэнньэни кытта үллэстэн, араас маастар-кылаастары улуус биллэр уустарын кытта ыытар былааннаахтар. Хомуһунан ити тимиринэн ону-маны отун оҥорбуппун баарабыт. Билим былаана бу хаҥардыы аһыллан үллэн былаан быһыытынан дьону ыҥыран үөрэтэн Кинилэри уонна уһунарга үөрэтэн элбэх киһи түмүөхтээхпит. Билигин бу тастым быраатым бар, үөрэнээччим диэх курдук бу былырыҥҥыттан хаалаан уһанан киирэн баран билигин уже үөрэнэн быһа охсорго бэйэтэ быһа оҥорон атлыы заказтарын оҥоро сылдьар. Бу курдук Утум норуот айымньытын дьиэтэ араас сатабылга бартыгар эдэриттэн эмэнигэр тиийэ нэһилиэнньэни киэҥник хабан көдьүүстээх үлэни ыытар. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.